Hari ini, hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu. Bahagialah kamu yang kuberi, bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau ngemodal dikit. Yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Moga Tuhan melindungi kamu, serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Moga Tuhan melindungi kamu, serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Happy birthday, sport. Selamat ulang tahun. Buon compleanno. Selamat ulang tahun. كل سنة وانت طيب. Selamat ulang tahun. お誕生日おめでとう。Selamat ulang tahun. Happy birthday. Selamat ulang tahun. Şerawor daydartı. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Buon compleanno. Selamat ulang tahun. Selamat Juli 生日快乐。Selamat ulang tahun. Bon anniversaire. Selamat ulang tahun. 生日快乐。 Selamat ulang tahun. Daud Linus Patience Irham. Selamat ulang tahun. Happy birthday pada sa inyong lahat. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Adi sekolah, tutus ate sekolah. Adi ku juma, tutus ate ku juma. Adi erdahin, tutus ate erdahin. Adi erjabu, ula min main-main. Adi si sekolah, seh pagi sura-surandu. Kam si ku juma, Adi kucuma, tutus ateku cuma. Adi erdahin, tutus ate erdahin. Adi erjabu, ula min main-main. Adi si sekolah, seh pagi sura-surandu. Kam si kucuma, buah page nisuan. Kam si erbinaga, mbue pagi untungna. Si mbaru erjabu, jumpa bulan matawari. Enda pertoton kami, enda pengarapen kami, meruah-ruah si regi-regi. Mejuah-juah kam kerina si megi-megi. Meruah-ruah si regi-regi. Mejuah-juah kam kerina si megi-megi. Meruah-ruah si regi-regi. Maka enggo itehndu, lanai kal aku ngasup sirang ras kena. Deherndu e min ateku rusur menangis. Kerina enggo man bandu, kesahku e nari ngenca tading bas aku. Em perbahan jadina ateku kam. Sayang kal aku, sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingaten pusuhku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingaten pusuhku. Memenangi talu aku, aku enggo talu. Ula lasamkenndu ateku keleng man bandu. Marah ate, kai pe nindu labo kutogang. Biar kal aku lanai lit dalanku atang. Sayang kal aku, sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingaten pusuhku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingaten pusuhku. Nena. Buat kawan-kawannya si Loren pun semua tepuk tangan ya. Oh, mate nini nandai, Nena. Kipas das. Dua bal. Oh, sekali angkatkan kurang depan aja lo dali, kurang depan ya. Semuanya nyanyi ya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun, Loren. Semoga panjang umur. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Sekali lagi. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Berdoa dulu ya. Oke. Potong kuenya, Bang. Weh. Potong kuenya, potong kuenya, potong sekarang juga. Sekelidung potong kue, bapak lebe nuan sense mama. Mama. Dung tegun bapa nande orang tua, e maka nodong. Dung kari nodong, ras sukut, e maka kalimbubu, adi lit pe, ya. Ia man kam bapa, rikut mama, sulangindu dage kempus ulang tahun. Suap kuenya, suap kuenya, suap kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Mama, apai pe kam la pilih kami? Kam beru Karo bage pe begitu. Samanya, anakku. Iya, mama yang nande Ginting, nakku, mama du, nakku. Suap ya. Selamat ulang tahun, nakku. Semakin dewasa. Iya. Salam mama, nakku, sekali ya. Iya. Salami mama, nakku. Udah siap bapak sama mama me bage? Lit je nodong? Ayo dong. Kalau ada sini nodong berapa orang, mari kam nodong, tegun nodong. Lit je bolang-bolang. I bas ulang tahunndu, kupeseh selamat ulang tahun man bandu. Toto pasu-pasuku, sehat-sehat kam lebe nanti tigana. I bas ulang tahunndu, kupeseh Selamat ulang tahun man bandu. Iya, mama pe lo dalih ya. Nggak ada lagi bolang atau nondong yang lain. Mama, mama, mami, kam kal sukut. Adi nggo dung sukut kalimbubu bage, ratu-ratu siban ya. Selamat ulang tahun, Nande Tigan. E ke ngenca kadondu bandu Tigan. Sehat mejuah-juah Tiganku. Seh kal pagi sura-surandu Tigan. Panjanglah umurndu, De Tigan. Ula kam bangger-bangger. Selah kal pepagi Nande Tigan. Toto kami jine kepe man bandu. Selamat ulang tahun, Tigan. Selamat ulang tahun. E ke ngenca kadoku bandu Tigan. Sehat kam sura-surandu. Musik. Iya, bedung mama, mami. Ya, lit denga je kalimbubu, kalimbubu. Ise? Mami, Mami Titi. Mami, Mami, Mami Titi. Mari, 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 Mami Titi. Mami Titi. Oh. Iya, Mamina, kam Mami. Mari, sulangindu dage bere-berendu Mamina. Gelahna seh sura-surana, sehat-sehat ia. Mana Mami? Ayo, Mami. Lebohken kalimbubu. Piga-piga dalanen je si lit je kalimbubu ya. Adi nggo dung kari kalimbubu tah lit je puang. Leboh. Lanai lit. Masih ada me, maminya tadi. Mama Tio, Mama Rio, Mama Tio. Mama Rio. Gio. Mama Gio. Jaka Mama Gio. Apai ka Mama Gio le parena? Mari, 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 sulangi. Ayo, ayo, ayo. Kai kalimbubu, eh? Oh. Ia kam kalimbubu, piga-piga kam. Kam gia tegun bibi nande me lenga ndai me. Dung sekali kalimbubu kena ya. Oh, ya. Ise kine si lempar pasarah kerina? Mari kam kade-kade kami si lempar ena, sulangi beberendu kempundu. La beluh kami milihisa bolang mama mami. Ia, ia, ku jenda kam mari. Si Tanjung Pamah nari kam ku jenda kam kalimbubu kami. Enda sulangi lebe bere-berendu, adi mulih tendu pe sulangi lebe ya. Ia mama. Enda. Sulangi lebe bebere kempundu e tisa kel. Kelang-kelangna tegun bibi pe lo dalih ya. Kam si Tanjung Pamah nari, sekalak dua kalak perwakilen nari kalimbubu kami. Hari yang kau tunggu bertambah 1 tahun usia, bukanlah jam dinding atau seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukanlah pelit atau gak mau dan modal dikit, tapi kan hanya doa untukmu, doa tulus hati. Mudah-mudahan diberi umur panjang agar semua segala cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Enggo dung sekali kalimbubu seh puang, dung sukut, kam anak beru, terkhusus kam beru Tarigan si beru Tariganken. Anak beru si pemerente, bibina, kilana, impalna. Nggak masuk katanya nih. Sekelilingnya. Cinta mati nih. I bas ulang tahunndu, kupesen selamat ulang tahun man bandu. Toto pasu-pasuku, sehat-sehat kam, panjang dage umurndu. Sendah wari jadindu, kupesen selamat ulang tahun man bandu. Toto kami man bandu, gelahna sangap kam ndube. Selamat ulang tahun, nande tinggalku. Panjang dage umurndu. Udah siap sukut itu? Udah? Udah bisa kami lebok, anak beru? Dong, doa, impal masuk. Doa baba bengkila. Ras si kuning-kuning, bibi, bibi bacar mata. Mehuli kelajarna bage, rikut toto ras pasu-pasuna. Ula kam magin-magin nande tiganku, bage kel toto kami. Impal masuk, ras si kuning-kuningen, bibi, bibi bacar metami. Siapa nama impal ini? Naldo, masuk. Sulangi impal dua ia, pedasi. Aku impal dua sada ngenca, pedasi. Sekali ngenca 17 tahun. La ia dua kali 17 tahun ni. Ayo, bagi jile ni impal dua. Satu cuman impalnya sini, cuman Aldo, Naldo. Masih ada sini. Ini impalnya yang pakai kacamata ini. Oh, bukan. Dapat kacamata kaki itu. E maka si nginget pedah nande bapanta si pake me gelar. Payo min ateta, tutus min ateta si pake me gelar. Selamat ulang tahun nande tigana. Bage kal toto kami nande tiganku, ula kam bangger-bangger. Sekel bagendu be sura-surandu, malem ate kami. Jadi kam pagi sesura-surandu, meriah ukur kami. Ia bibina sulangi permenndu, enggo mbelin permenndu e. Enggo banci agak-agak bibina. Idah dungi bage ke jilena bage ke botna. Sisalamen kam o Bapa Aldo, Aldo. Salam. Selamat ulang tahun nande tiga. Iya, aduh, sunat banget sama tu. Kalau kita, kalau kita tangan-tangan. Uli kal ajarna bage rikut toto ras pasu-pasuna. Ula kal majikan ke rudang, rudang-rudang mejile. Rudang-rudang mejile, nande tiganku, luah man kade-kade. Enggo dukam tegun anak beru bibi enggo kerina, kila pe ras impal enggo. Iya, sekarang buat kawan-kawannya ya. Ayo, nggak pun semua nggak apa-apa, yuk. Perwakilan kam buat teman-teman, yuk. Sekalak, dua kalak lah dia kam, ayo, ayo. Kalau masih ada anak beru, iya, iya. Ayo, ayo, siap-siap kawan-kawannya. Satu dari laki-laki, satu dari perempuan ya. Ayo, ayo. Jangan gitu, kawan kalian ulang tahun, lu berkurapet ya. Iya, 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 iya. Ayo, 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 sana, suap, suap. Ayo, ayo. Kalian dua. Suap, ayo. Iya, Tuhan. Mehuli kal ajarna bagi ikut toto ras pasu-pasuna. Ula kal majikan ke rudang, rudang-rudang mejile. Rudang-rudang mejile, nande tiganku, luah man kade-kade. Mehuli kal katana bagi, rikut toto ras pasu-pasuna. Malem ate ndu be nande tiganku, i bas ulang tahunndu. Sekel kembali bagi sura-surandu, bage toto kami. E maka si inget pedah nande bapanta si pake me gelar. Payo me ateta, tutus me ateta si pake me gelar. Ula kal majikan ke rudang, rudang-rudang mejile nake, rudang-rudang mejile. Gak mau dia, leboh min. Kok ku benteng, bos kalian teman-teman ni, pedasi ku lebe ningku. Ya, Tiki. Entah ise gelarna aku bengong. Kai-kai je. Tiki ni aku bengong. Entah Piuk. Ya, Piuk. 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 Ya, buat kira-kira. Kam sukut enggo, kalimbubu sukut puang enggo. Anak, oh, buat becak namamu, eh. Oh, Desya. Deca. Ya, siapa lagi, Pu, sura-surandu, Pu, masih ada? Nandu. Guldong. Siapanya? Dingdong. Ya, sih. Coba. Monda je jas, anjas. Oh, jasa nama. Oh, Mon. Mon duenan dauh ena kutana ena, ya, Kamboja nari ku jende na. Ola pindo kitik, jangan mau kitik hadiahnya ya, Pu. Ini pakai kacamata siapa namanya? Geo, Geo, Geo. Ayo, Pu, ayo, Pu. Ayo, men. Geo, Geo. Dira. Ayo, Geo, Geo, Geo. Statue. Ayo, anak-anak alai. Siapa lagi? Apa? Yang baju pink. Mami Sela, Mami Cindy. Pelangi, pelangi, alangkah indahmu, merah, kuning, hijau di langit yang biru. Pelukismu agung, siapa gerangan? Pelangi, pelangi, ciptaan Tuhan. Oke. Dia suka. Heli, kemari. Ayo, lari-lari. Heli, kemari. Ayo, lari-lari. Udah habis? Wah, kira-kira habis? Uwe, sudah. Bujur kami Tuhan, i ja i bas wari enda iberekenNa dengan kita kejuah-juahen guna perayaan ulang tahun anak kami, kempundu, tah pe permenndu, tah pe teman-temanndu. I jenda ikataken kami bujur man bandu kerina si enggo reh ngerayaken ulang tahun anak kami. Buat teman-teman Loren juga, terima kasih. Ya, udah bisa datang kemari, udah disempat-sempatin datang kemari untuk perayaan ulang tahun Loren. Sedikit buat Loren. Selamat ulang tahun, Bella. Udah dewasa, udah 17 tahun. Sehat. Makin pintar semuanya. Kalau bisa, ola pintar berjut nca, tapi pintar kam gule, makan, ola karena berkenteh nca kam beluh. Itu aja dari Mama. Bujur. Bujur. Ya, kam Pertama lebe sikataken bujur man Tuhan, i ja i bas wari enda ibereken kesempaten man banta kesehaten. I bas kita ngerayaken ari ulang tahun Loren Beru Tarigan, emkap permen kami. Selamat man bandu permen kami. Tuhu-tuhu kamu wari enda enggo dewasa, 17 tahun. Jadi semakin dewasa semuanya ya. Semakin dewasa, baik i bas sekolah, baik i bas orang tua, baik i bas tutur kata, kempak nondong, bibi, semuanya, supaya semakin dewasa dan makin diberkati Tuhan semuanya. Jadi, enda me ngenca si banci ibelasken kami, tapi terkhusus man bandu pe teman-teman sekolah. Bujur, karena saat ini kamu sudah mengunjungi permen kami, emkap Loren. Jadi kami mengucap terima kasih sama anu teman-temannya ya, i bas saat ini. Jadi enda me kami pe, terlebih man bandu orang tua. Iteh kami makana wari enda permen kami enda enggo dewasa. Tapi kam pe orang tuana, nangkaindulah bahwasana anak enda enggo dewasa, jadi kamu pun semakin ngasup mendidik anak si enggo beranjak dewasa enda lebih lanjut ke seberikutnya, supaya apa yang kita hendaki itu yang terjadi dalam nama Tuhan. Nah, jadi enda me ngenca banci kata si peseh kami man bandu, kerina bujur. Ya, bujur. Apai nari kam bibi nai si nambahisa? Kila la lit je. Dari kami, Loren, selamat panjang umur, nakku. Sudah sekolahndu, ya, sampai selesai. Sayang sama orang tua, sopan sama nondong, semuanya lah sayang. Udah, itu aja cakap saya. Ya, gua nindu Mami, nah, enggo kerina kam ngerana Mami. Kam semua kili Mama pe. Iya, adi bage enggo ise nari suruh lanai lit. Cermo, cermo. Modal labo guna penjayon, tapi untuk sekolah me bage modal. Naldo, jarang-jarang aku jadi, oh, ilatih kok udah sekitar anak, ya, anak lebih tua. Oh, Naldo, labo kam panna, dilat ngenca. Pahi petah lo kuput dene, duh. Anak mami. Kai kin mergana impal ni? Sembiring. Oh. Mama. Ayo sini kam ya. Sini. Sini kam. Sini kam. Nih. Kuba ia inganku. Oh, ganti laguna gelah man bandu nina. Dai e pindondu kepukul nai pe ah. Lodalia, adi kam ulang tahun gundari tami-tami. Namun getuk pe. Ia man kam orang tua. Adi lit je sukut, bapa tua, bapa tengah, bapa uda, bolang nondong, siap-siap. Ia, Sudah siap lagunya, Bu? Ayo, kami lagi, Aldo. Apa lagunya? Biar diajari, yuk. Dengan bondingnya. Mikndu aja pegang, HP-nya aku yang megang, udah aku kiam deh. Kalau jauh kam buat mic-nya kan nggak dengar suarandu. Ade suka man bangku, ya, kami pepagi. Iya, buat kawan-kawan yang mau kemari, sini, sini, sini. Ada mau nyawer, mau nyendong? Nggak ada lagi. Buat kam kerina keluarga enggo. Boh, iya. Iya, dinggo. Sama anak beru. Dendi. Ue, kire. Sen, anak. Putar dulu ya, tahan dulu ya. Putar-putar ini. Putar kanan. Oke. Sekali lagi, putar lagi. Iya, Mama Biring maju. Jongkok, jongkok. Suk-suk. Oh, suk-suk makan mana? Jongkok lah besar. Oke. Mundur lagi. Sekali lagi ya. Oke. Asak. Ya, jongkok ya, jongkok, suk-suk. Sana tengok. Oh, aku mana lagi? Oh, ulang tahun juga lah. Ajar. kam impalndu. Tukang foto, nengok kemari nande Tigan. Belum pun, iya, salam. Nengok tukang foto. Ence ku ja ku pelaminen kena.